Malachi penod 4 ac adnodau 5 a 6. Malachi chapter 4 verses 5 and 6. Wyle fydd yn anfon atoch Elias y proffwyd, cyn dyfod mawr ac ofnadwy yr arglwydd. Ac efe a 3 galon y tadau at y plant, a chalon y plant at ei tadau, rhag I mi ddyfod, a tharo y ddeiar a melldydd. Gan ein bod ni yn y bore wedi edrych ar eiriau o lyfr y proffwyd Malachi. Roeddwn i'n meddwl bydde fe'n dda heno I edrych ar y geiriau hyn gyda chi. Y geiriau olaf sydd yn yr Hen Testament. Gair olaf o ddatguddiad, Revelation, gair olaf o ddatguddiad Duw, cyn fod Ioan Fedyddiwr yn dod. Ar ôl hyn, mae yna 400 mlynedd o ddistawrwydd. Dyw ddim yn datguddio dim ar ôl hyn, nes bod yr angel yn dod at Zecharias, dad Ioan Fedyddiwr. Yn yr adnodau dan sylw, mae Duw yn siarad yn uniongyrchol, directly, gyda ei bobl. Fel mae trwy'r llyfr I ddweud y gwir. Mae e'n siarad fan hyn ag Israel. Yr ychydig oedd wedi dod yn ôl o'r geithglyd. Tua 100 mlynedd cyn hyn, roedd rai wedi dod yn ôl o Babylon. A chi'n cofio bod nhw wedi dechrau ail-adeiladu y deml. Mae'r adnodau yn sôn am Dduw yn anfon Elias. Ac chi'n gwybod, roedd hyn yn destun llosg yn adeg yr arglwydd Iesu Grist. Roedd y Phariseaid yn dysgu hyn, a byddai Elias yn dod yn ôl. Chi'n cofio'r disgyblion ar un adeg yn holi Iesu Grist am hynny. Pam mae'r Phariseaid yn dweud bod Elias yn dod nôl? Nawr, ni'n gwybod bod Elias wedi chwilyd, oherwydd mae'r angel yn dweud wrth Zecharias, yn dydy am I blentyn y byddai ysbryd Elias arno fe. Luc 1 ac adnod 17. Luke 1 and verse 17. Ddarllen hwnna I chi. Bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd yn ysbryd anerth Elias I droi calonau rieni at ei plant ac I droi yr anifydd I feddylfryd y cyfiawn mwyn darparu'r arglwydd bobl wedi ei paratoi. Mae'n dyfynnu. Dydy, mae'n debyg iawn I adnod ein testun. Mae'r angel yn dyfynnu fan hyn. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn cadarnhau hynny wrth I ddisgyfio Mathew 11 adnod 14 a Marc 6 15. Mae Ioan Fedyddiwr oedd yr Elias. No, beth oedd Elias? Wel, proffwyd oedd Elias. Rhywun oedd Duw yn danfon mwyn galw'r bobl yn ôl at Dduw. Galw'r bobl I edifeirwch. Dyma sydd I angen cyn y dydd mawr ac ofnadwy. Verse 6 again. Fe 3 galonau rieni neu'r tadau at y plant, a chalonau'r plant at y rieni neu at y tadau. Nawr, beth mae hwnna'n golygu? Beth mae'n golygu bod calonau y tadau yn mynd I droi at galonau y plant, a chalonau y plant yn mynd I droi at galonau
tadau. Nawr mae rai o'r esbonwyr, yn dweud, mae beth sydd gyda ni fan hyn yw rhyw fath o broffwydoliaeth o adferiad mewn teuluoedd. Cymod o fewn teuluoedd sydd wedi rhwygo. A phan daw cyfnod yr Efengyl, fe fydd teuluoedd yn cael ei uno, bydd perthynas pobl o fewn teuluoedd yn cael ei adfer. A mae hynny'n wir, achos mae'r Efengyl yn gwneud hynny, ond mae'r Efengyl hefyd yn gwahanu teuluoedd, yn dydy e? Iesu Grist yn dysgu hynny. Ac felly, wy'n cytuno gyda'r esbonwyr sydd yn dweud fod rhywbeth mwy yma na jyst hynny. Mae'n mynd ymhellach na jyst rhyw adferiad o fewn teuluoedd. Mae tadau yn y Beibl yn golygu mwy na jyst tadau llythrenol. I ni'n dweud yn Gymraeg, ein tadau. Wel, ni'n deall beth ni'n dweud, mae'r un peth yn Saesneg. Our fathers, our forefathers, yn forebears. Na beth i ni'n meddwl, mae'r un peth yn y Beibl, eich tad Abraham. Wel, Abraham ddim rili'n tad, oedd yn un o'r cendeidiau. So, dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Y tadau, felly, yw y rhai o'r cenedlaethau sydd wedi mynd. Y rhain oedd yn nabod Duw. Y rhain oedd â perthynas iach gyda Duw. Perthynas ysbrydol, fywiol gyda Duw. Abraham, Isaac, Jacob, Samuel, Moses, Dafydd, rhai, y tadau hyn. Y rhai oedd, mae'r Beibl yn dweud, oedd wrth fodd calon Duw. Y rhai oedd â perthynas fywiol gyda Duw. Mae Duw yn mynd i droi calonau y plant, y genhedlaeth newydd, at y calonau hyn. Ac mae'n mynd i troi fel calon y cyn-deidiau hyn at i mewn fel petai, i galonau y plant, y genhedlaeth newydd. Mae'n mynd i fod yn reality iddyn nhw. Y reality oedd yn halon y cyn-deidiau, mae'n mynd i ddod yn reality i galonau y plant hefyd. Felly beth sydd gyda ni yw addewid o adfewiant, diwygiad, a promise of revival, reformation. A pan dath Ioan, fe drodd calonau pobl. Roedd yna ddiwygiad, roedd yna adfewiad. Mae pobl yn edifarhau. Nawr, fi moyn agor y testyn i fyny'n yn fwy o dan 4 peth eto. 4 peth bore yma, 4 peth heno. 4 gosodiad heno. Felly awn ni at y cyntaf. A'r peth cyntaf ni'n nodi yn deillio o hyn yw fod gwir grefydd yn grefydd y galon. Iawn? Mae gwir grefydd, true religion, is the religion of the heart. Beth yw'r gair pwysig, neu un o'r gair pwysig, yn adnod ein testyn? Galon. Galon. Heart. Byddai'n troi calonau y plant at galonau rhieni. Mae'n un o'r geiriau nid jyst pwysica yn y testyn, ond yn y Beibl. Dydy e? Mae Cristnogaeth yn ymwneud â'r galon. Fe welson ni bore yma. Sut mae'n dod yn Gristion? Wel, ni'n dod yn Gristion trwy ail eni. Beth yw hwnna'n meddwl? Wel, y tân hyn yn dod o'r nefoedd, Duw yn plannu rhywbeth. Yno ni. Ddim nawr blaen. Mae'n goffer wneud e. Ble mae'n wneud e? Yn y galon. Yn y rhan mwyaf dwm. Yn ein henaid ni. Yn y control room.
Yn y lle yna sydd yn penderfynu beth yn ni'n meddwl, beth yn ni'n neud, beth yw'n dyheadau, beth yw'n teimladau, fyna, yn y galon, in the heart. Ti ag eri'r arglwydd dy Dduw, a holl galon. Yndy fe? You shall love your Lord your God with all your heart. Fy mab, moes I mi dy galon. Iesu Grist yn dweud, lle mae dy drysor, yno mae dy galon hefyd. Chi'n gweld, ffrindiau, mae yn bosib yn diwedd i ni gael ffurf o grefydd. Ond yw'r galon ddim na. We can have a form of religion, but the heart is not involved. It's not heart religion. Ni'n gallu cael allanolion, ni'n gallu cael ffurfiau, ni'n gallu cael seremoniau, ond yw'r galon ddim na. I bob pwrpas, ni'n gallu edrych yn iawn, ond mae rhywbeth ar goll. Ni'n gallu dweud y geiriau, ni'n gallu dweud y geiriau cywir, ond mae rhywbeth ar goll. Does dim grym. There's no power. A dyma oedd y broblem gyda'r bobl yn amser Malachi. Os chi'n darllen y llyfr, dyma cwyn Duw yn erbyn y bobl. God's complaint against these people. Doedd dim bai ei amlwg. A doedden nhw ddim yn addoli ei lunod, fel oedd hi cyn deidiau, nhw cyn y gyreithglyd. A roedden nhw'n aberthu, roedden nhw'n mynd i'r cwrdd, o sil i sil, roedden nhw'n dod â'i gwyddiau, roedden nhw'n dod â'i harian, tebyn bach, ac yn rhoi i Dduw. Ond oedd y bydd ar bod. A beth sy'n rhyfedd yw hyn, dyn nhw ddim yn sylwi. Oedden nhw'n gofyn i Dduw, ble ni'n ni'n ein wrong? What's all of us? A mae Duw yn goffa dweud wrthyn nhw. Ych crefydd chi, mae e'n farw. It's dead. Does dim bywyd na. Dyw'ch calon chi ddim yn y peth. A nid yn unig yn amser Malachi, mae hyn yn gallu fod yn broblem, chi'n gweld. Mae hyn yn gallu fod yn broblem ym mhob genhedlaeth, yna fe. Bod ni'n cael rith o grefydd. Just a form of religion. Dyna gyd. Mae yn arwynebol. Just a wyneb, just a surface. Superficial. Marwaith. Chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrth yr eglwys yn datgyddiad wrth Sardis. Mae gen ti enw. Dy fod ti'n fyw. Ond marw wyt ti. Gai ddarllen rai dyfynodau i chi. Yn ddarllen yn Saesneg, mae'n rwyddach i eleri. Some quotations from the fathers, Samuel Rutherford. I find my faith is not in my tongue or my head, but in my heart. Many have Christ in their books, and Christ in their notions, and Christ in their mouths, and have no Christ in their souls. Christ will have the whole man. He will have the heart as his garden. To give him the tongue and the lips, and to keep the heart to ourselves, is but a dead sacrifice. Richard Baxter. The main work, heart work, is the main work. To bring the heart to God and keep it with God is the greatest business of the Christian life. All outward acts without this are but dead and worthless. The devil cares not how many outward duties you do, if he can but keep your hearts from God. Thomas Goodwin. God cares not for your outward obedience. When the heart is not in it, he looks to the bent of the heart, to the love, the fear, the delight that is in him there. Where the heart is wanting, the whole duty is but a shadow. One, Tozer.
True Christianity is an inward life, a life in the heart. The essence of religion is not form, but spirit. A man may go through many rituals and remain spiritually dead. Yr ail beth, yr ail ysoriad. Gwaith Duw yw adfywio gwir grefydd. Gwaith Duw yw adfywio gwir grefydd. It is God's work to revive true religion. Sylwch eto ar adnod ein testyn, pwy yw'r gwrthrych fi? Wele fi yn anfon, verse 5, fi yn anfon atoch Elias. Ac wedyn adnod 6, ac fe 3 galonau. Hynny yw, fydd Duw yn troi galonau trwy Elias. Duw sydd yn anfon, Duw sydd yn trwy bregethu. Dyw dyn ddim yn gallu newid calonau. Gall yr eglwys ddim newid calonau. Gall yr eglwys ddim adfywio gwir grefydd. Gall ei wneud pobl yn grefyddol, ond all ei ddim gwneud pobl a gwir grefydd y galon. Gallech chi ddim, gallai i ddim. A mae hyn yn ffrindiau yn wirionedd sydd o'n gwybod yn elfennol, sydd basic, ond mae mor bwysig yn ydy. Mae'n rhywbeth yn ni'n anghofio. A mae eisiau atgoffa yna i yn aml o hyn. Dyn ni ddim yn gallu wneud e. Ac i ni mor araf i ddysgu y wers. Dim ond Duw sy'n gallu danfon y tân. Dim ond Duw. Dim ond Duw sy'n gallu aileni pobl. Dim ond Duw sy'n gallu dod â gwir fendydd. Dim ond Duw sy'n gallu dod â chynnydd mewn gwirionedd. Meddwl am Elias. Chi wedi clywed hyn o'r blaen. Oedd Elias yn gallu paratoi yr allor, paratoi yr aberth, yn doedd e. Ac oedd e'n brysur yn gwneud hynny. Chi'n cofio trwy'r dydd yn paratoi yr allor. Paratoi. Ond dim ond Duw oedd yn gallu danfon y tân. Felly nynau hefyd. Oedden ni'n sôn bore yma am o fi'n hoffi tân am y teulu'n gwybod. Fi'n hoffi neu tân, chi bod yn yr ardd, cynnau tân. A chi bod wedi dysgu dros y blynyddoedd, mae yna grefft i wneud tân. Mae rhaid chi gael y tanwydd, yn oes e? Mae chi gael y stwff. Ond ddim yn broblem yn tu ni, digon o stwff. Ddim yn broblem yn yr ardd, digon o stwff. Chi bod coed. Fi'n gallu cael pentwr mawr o stwff, coelgell enfawr yn yr ardd. Chi bod coed, cardboard, papur, you name it, computers, nawn ni twliau ar y tân. Ond chi'n gwybod pan mae'n dod i cynnau? Weithiau, chi'na, cynnau, dim byd. Digon o stwff, digon o ffuel, digon o stwff yna. Dwi ddim yn cytio. A wedyn weithiau, chi'n mynd un match, digon, whoosh. A mae'n wenfflam. A maen nhw'n gallu gweld lan yn banwen yn llosgi y tân yn yr ardd. Beth yw'r gwahaniaeth? Y gwynt. Oxygen. Mae rhaid chi gael oxygen. Heb yr oxygen, heb y gwynt. Naiff e ddim. Mae rhaid ni gael Duw. Rhaid ni gael yr ysbryd glân. Mae rhaid iddo fe ddod ac adfywio pethau. Pam mae hyn mor bwysig, ffrindiau? Oherwydd ni'n anghofio, yndyn ni? Ni'n meddwl ni'n gallu wneud e. A mae i fyny ni. Dyw e ddim. Pryd mae'r eglwys yn mynd i sylwi. Mae dim ond Duw. Chwa, ni'n desperate yn ni.
Dyw dynion ddim yn gallu neud, ni'n gallu neud yr holl bethau, ond dim ond Duw sy'n gallu adfywio. Ydy hynny'n golygu bod ni'n neud dim? Wel na, wrth gwrs dyw e ddim. Dyn ni fod i neud popeth ni'n gallu. Dyn ni fod i neud y tân yn barod, dyn ni fod i paratoi'r allor. Ond dyn ni fod i gofio, Duw yw'r unig sy'n gallu dod â'r tân. Fe yn unig sydd yn gallu adfywio. A mae'n bwysig oherwydd ein gweddio ni, yn dweud. Pan ni'n dod i weddio, pan ni'n gweddio ddydd Mawrth, pan ni'n gweddio yn y tŷ, dyma beth ni'n gweddio amdano fe. O Dduw, rwy'n dy ysbryd. Ydy fe, dy'r awel, a welon mynydd Sion. Dy'r gwynt, dim ond ti sy'n gallu neud e. Popeth arall yn ofer. Ac felly mae yna ddewid yma sydd yn hwb i ni. Mae Duw yn dweud, bydd e yn gwneud. A siwt mae e'n adfywio, sylwch yn gyda ni, beth yw'r dull mae e'n defnyddio i droi galonau? Mae Duw yn defnyddio i dull. Mae'n rhaid i Duw, mae Duw yn gallu newid calonau. Ond mae'n defnyddio Elias, mae'n defnyddio Proed, mae'n defnyddio Ioan Bydyddiwr, mae'n defnyddio Cenad, mae'n defnyddio llais, mae'n defnyddio pregethwr i gyhoeddi edifeirwch. I air eto, ond dyfe, nôl at bore yma, y gair sydd fel tân, mae'n defnyddio hynny i adfywio y sefyllfa. Trydydd pwynt i ni fan hyn. Mae eisiau gwrando'n asted ar hyn, a chi canolbwyntio gyda fi ar y pwynt hyn. Mae'n rhaid i Dduw anfon proffwydi yn aml. Os yw gwir grefydd i barhau. Chi wedi cael hynny? Mae'n rhaid i Dduw anfon proffwydi yn aml. Na'r gair bwysig fan hyn. Yn aml, os yw gwir grefydd i barhaw, lleihau. He is to send often prophets. Nawr, rhaid chi cadw lan gyda fi fan hyn fel fi'n dweud. Mae Duw fan hyn yn addo anfon Elias, neu ysbryd Elias. Ond, fi'n credu bod e'n iawn i ni ddweud bod e yma yn y testyn, nid jyst unwaith. Na, mae'n wir bod e yn addo danfon ysbryd Elias unwaith yn Ioan Bydyddiwr. Mae'n mynd i wneud hynny, ac fe nath hynny. Fe wireddwyd hynny pan dath Ioan Bydyddiwr. Ond fi'n credu fod mwy yma na jyst cyfeiriad at Ioan. Mae yna ddewid fan hyn o batrwm. Fod Duw yn cadw ato fe. A promise of a pattern that God keeps to. Ni wedi crybwyll yn barod yn dyn ni. Mae Duw yn defnyddio dulliau. God uses his means. A dyma'i batrwm e, dyma'i ddillau. Danfon proffwydi. Danfon pregethwyr. Yn ysbryd Elias. Cyn y dydd mawr ac ofnadwy. Dyma beth sydd yn mynd i droi calonau bobl. Dyma'r unig beth sydd yn gallu troi calonau pobl. Duw yn danfon dynion yn ysbryd Elias. Ni'n gweld hyn cyn yn dyn ni. Cyn hyn yn yr Hen Testament. Pan oedd y fflam yn isel yn y deml, chi'n cofio? Oedd y fflam yn mynd lawr ac roedden ni yn arwyddocaol yn pictiwr o pethau wedi mynd yn isel yn Israel. Beth nath Duw? Galw Samuel. Samuel i fod yn broffwyd. Samuel i droi pobl yn ôl, troi calonau pobl yn ôl at Dduw. Ar ôl hyn, Ioan Bydyddiwr yn mynd i ddod pan oedd bethau'n mynd yn dywyll. Beth mae Duw yn ei? Danfon Ioan Bydyddiwr ac mae'n galw bobl i difarhau. Ni'n gallu mynd ymlaen. Pethau'n mynd yn dywyll. Yn unfed ganrif ar 15, wel, trwy'r canol oesoedd. Beth nath Duw i adfywio yr eglwys, adfywio pobl Dduw? Danfon Elias, danfon Martin Luther, danfon Calvin, gyda'r ysbryd, yr arglwydd
arnyn nhw. Rhy'n peth yng Nghymru, yn y 19fed ganrif, pethau wedi mynd yn isel. Dim crefydd y galon. Beth nath Duw? Danfon bobl fel Harris a Daniel Rowland, Ysbryd, Elias. Dyma'r patrwm. Dyma sut mae Duw yn gweithio. Dyma sydd angen arnyn ni nawr o hyd. Mae Duw yn danfon pobl. Pobl sydd a than yn ei galonau. Llosgi fel bore yma. A rhywsut yn gallu trosglwyddo hynny i bobl eraill. Dyma'n hangen ni yng Nghymru, ffrindiau. Yw fod Duw yn codi pobl fel hyn. Y cyneuaf yn wir sy'n barod. Ond gweithwyr sydd yn bryn. A tylygwch felly i'ch tad i ddanfon gweithwyr. Dyna sydd ei angen arna ni. Gweithwyr yn ysbryd Elias. Pedwerydd ac yn olaf. Pwynt. Os na fydd Duw yn adfywio, fe fydd ddifodiant, mae'n dweud yng Nghymraeg. If God doesn't revive the work, there will be destruction. Ddifodiant yw dilead llwyr. Llwyr ddistrywiad. Diddymiad, extermination, extinction, annihilation. Mae rai o'r fersiynau Saesneg yn dweud y curse, ond mae rai o'r fersiynau Saesneg utter destruction. Dyma'r canlyniad. Os nad yw yn adfywio destruction. Yn unigol, ffrindiau'n bersonol, on a personal level, if we don't have heart religion, os yw pethau ddim, os yw crefydd ni ddim yn grefydd y galon, beth ddigwyddith fi ni? Destruction. Nôl at bore yma. Fewn i'r tân. Chybod mae'r agrythwyr yn uffern, yn ogystal ag anfyddwyr a phobl anifio. Hypocrites go to hell, along with the ungodly. We must have heart religion, otherwise it's destruction for us. Ond ar lefel gwladol hefyd, yr un sydd yn wir genedlaethol. Beth fydd yn digwydd os nad yw Duw yn adfywio? Os nad yw Duw yn adfywio gwaith? Ddifodiant, destruction. Dyna ni gweld, ynddo fe? Dyna ni gweld beth sy'n digwydd yng Nghymru. Pam y pethau fel maen nhw? Dyn ni siarad pob dydd, yndyn ni? Am y dirywiad sydd yn ein gwlad ni. Pam? Dyma ni. Destruction. Ddifodiant. Mae'n rhaid i Dduw adfywio. Neu dyma beth sydd yn digwydd. Ac ar lefel eglwysig hefyd, mae'r un peth yn wir. Os nad yw'n calonau ni'n gywir, os nad yw ni'n bobl edifeiriol, os nad yw ein crefydd ni'n grefydd y galon, beth sy'n digwydd i eglwysi? Wel, mae'r arglwydd yn tynnu canwyll, Bren, ydy. Mae'n cymryd i bresenoldeb. Dyna beth mae'n dweud wrth yr eglwysi yn y llyfr ddatguddiad. Os nad i chi'n edifarhau, os nad yw eich calon chi'n iawn, fe fyddai'n tynnu fy mresenoldeb. I will remove the candlestick. Ofnadw. Ni ddim moyn hynny. Ni ddim moyn hynny o gwbl diwan, gwared ni o hynny. So, cyn yn gwneud ni'n gwbla, beth i ni wneud? Ar lefel unigol i ddechrau. Beth i ni'n neud felly? Wel, i ni'n neud siŵr bod crefydd gyda ni sy'n grefydd y galon. Ac i ni'n mynd ar ein gliniau ac i ni'n dweud, boed fy ngalon i ti'n derw. Boed fy ysbryd i ti'n nith. Cymer Iesu, fi fel rydwyf. Cymer farglwydd, cymer arglwydd, fy unioes i. Take my heart, yn Saesneg, take my heart and let it be consecrated, Lord, to thee. Dyna beth ni'n neud, ar lefel
unigol, o hyd ac o hyd. I don't want a dead religion. Take my heart. Beth am ar lefel cenedlaethol. Wel, ddim llawer ni'n gallu neud, ond ni'n gallu neud llawer hefyd. Trwy ymostol. A dweud wrthym, tyred arwydd. Tyred i'n gwlad ni. Dim ond ti sy'n gallu arfifio. Mae popeth arall wedi methu. Mae'n holl ymdrechion ni wedi methu. Dere di. A chwyth ar dardd. Ac ar lefel eglwysig, ni'n dweud yr un peth, efe bywhad y waith o arglwydd mawr yn ein calonau